APHLC ingdeng kethom mahang kethek katalon ponji aphan phan sirkep kep an chesik tanglo. Ningkan phli chokdet aphi ta PMAY-G hemso patang pipedet. Ingdeng 29 Karbi Lammet Amei pini pen kapangcheng pon. Dillai along kachonghu akindu anuk kenep long. Kardom, pini prime time thanbang pini neli Merin Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Lakha 15 Mahamaya constituency Dongmukak HS School pathu aklam along ingdeng kethom APHLC amahang kethek katalon pon pameji aphan penang an arni pen chesik chedang pon dode sangselo. Alanglitum pen kachethan pon ateng ke non pini an ke phan sirkep kep an sikdang pon tanglo. Bangso katalon along kadokave bang 30,000 sose armu chetongji lapen osomar aphai ke-ong mate apai apo banghini vet pen osomar aphai ke-ong atum aphan archo ponji lapen nong-e tame pajir ponji. Lapen bangso katalon mesen pen pachun ponji puta alanglitum pen pherangke athengno ningje pon. Vothung Aji pen Anand Bey, 365 News India. Dak foundation kebiji aphan non 90% an ketang lo. Lasi nelitum dak penap labangso aphi along nelitum kadokave all Karbi Anglong pen kepangchingrumji kan lo, 30,000 an doji. Lapen te nelitum labangso program, labangso kebiji pu ajok pini BJP atum nangkephere dolo, alanglitum nelitum aphan nangchedan dunji asonsi klemlo, alanglitum tame tovar soding alanglitum thek nangtardun. Lake alanglitum nelitum aphan nangkephere angthek lo pusi nelitum lake mathalo. Lapen non kevangji MLA kilik ahut abangke BJP atum nelitum along nangkerem dunji aphan par-e phratpo, lalo nelitum pen jongpon ke lalo. Ante nanglitum la Mahamaya pen bang ko-an lo lapen Nomati pen bang ko-an lo nangchetongdunji? Nelitum Mahamaya pen bang 3,000 ke abisi nangleji. Te Nomati pen ke? Nelitum Nomati pen ta 3,000 nangchetongdun vekpo. Oh, lasi nanglitum ladak pen pulote 16,000 abangke nangledunpo he, nanglitum la hini constituency ta. Oh, kalang. Lapen Korkanthi ko-an bang lo ne? Nelitum ke 3,800 an ke nangleji. Nangleji. Oh. Lapen nanglitum pi step lo dak ke pini la penap aputhak keklem ke? Nelitum penap ladak ke lapu henlo nelitum, aphrangsi ke nelitum la child policy nelitum along abang labang nelitum award piponji lapen te ladak mesen pen nelitum pachun ponpo. Khamkhe jonghe le do setame nelitum abang ke penap kechun vekpo. Penap ke. Kardom. Nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA ahin pen tiripi along keso langponbom. Nanglitum kadokave athengno ethe alam pachini kangtung do. Khei kedo-an mate sumsi an, jati jabor kaprek sitame mate Karbi an sitame, nanglitum jongsi son 1000 sose akeso nangli bang arjon along do pulotangte, labangso keso pen kachepameji aphan nelitum KKCA along nanghumri ik tame. Nelitum along nanghumri pen nanglitum akeso chepajok pon longji. Lapen adunthu nelitum labangso aron keklem pon lake Karbi Kurusar Chingrum Amei pen abangke aron barim Hemphu Mukrang Pirat Singja Arnam Pharo aron atang pensi hako pirthe plangrap pensi nelitum nangkeklem nangkedam. Lasi nelitum pen kapachini ateng pen nelitum nangkahumri pen labangso keso don rap pen kadokave pen rengdok rengni kedo rap penji aphansi nelitum KKCA ahin pen nanglitum aphan pachini ponlo. Kardom. Kedamtang aningkan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahin pen kaningje pon PMAY-G ahemso 2020 Matijong achiklo angbong kapatangte dokok pulote block along keklem atum adai doji pu pudet aphi ta patang pipedet. Langhin constituency Samelangso block keparlo Santipur arong amekar Birason Basumatary ahem sorkar pen kedo athai ave pusi PMAY-G ahemso ron ponlo sitame koson kopi pen ne patang pipedet ajok pherangke abitung pen Samelangso block along aphong aphong humri damsi arjudamlo seta block atum pen nangkethandun ke laso ahemso kedamtang Matijong achiklo angbong patang pipo pusi lamchak chipidun. Bonta puthot pherangke abitung pen Matijong achiklo pardet aphi puthot kahumri dam ahut ketangtedetsi thekdamlong. Laso aphi Birason Basumatary atum ahem pen nangkachethandun ateng ke laso ahem tangka kacho-en longji aphan mate Matijong achiklo angbong patang nangji pu ajoine angsong anchek pen hop pisi asar nungdip pilot lapen color hi pisi ketang pu angthek tokpi kanglo puta pherangke karju ahut chethandun. Langhin pen Indrajit Rongphar, 365 News India. মালিকৰ নাম বীৰাচন বসুমতাৰী আৰু মোৰ নাম নম বসুমতাৰী। নম, sorry, এইটো ঘৰটো কাৰ নাম আছিলে? এইটো বীৰাচনৰ। বীৰাচনৰ। কেইচন হৈ গ'ল এইটো ঘৰ বনোৱা? এইটো মানে 4 চনে হৈ যাব নেকি, 2017ত আছিলে ছাৰ। 2017ত। অ। তাৰপাছত এইটো ঘৰটো কোনে বনালে? খাচীৰাম নাজিয়াৰী নেকি সিহঁতৰটো। অ, এইটো আঞ্চলিকৰ ল'ৰা, অ। অ, কণ্ট্ৰেক্টৰ। অ। তাৰপাছত এইটো কিবা, এইটো গ্ৰাম সেৱকৰ নাম কি? হেৰি, নামটো আমি নাজানো, কিন্তু ইংলেং বুলি কয়। ইংলেং বুলি কয়। লাংহিন সমষ্টি হয়নে? অ। লাংহিন সমষ্টি। অ। তাৰপিছত সেইটো ঘৰটো কিয় কমপ্লিট কৰা নাই, আপুনি কোৱা নাই নেকি? কৈছো আমি, মানে আমাক কয়, "এই ইহঁতে একো নাজানে।" তাৰপিছত আমাৰ, অ, মানে বনাই দিয়ক বুলি কৈছিলে আমি। মই হেৰিতো গৈছে, মানে এতিয়া অফিচতো গৈছো। তথাপিও ইহঁতে কামটো কৰি নিদে, মই কি কৰিম ছাৰ? ইহঁতে। আপুনি শান্তিপুৰটো ক'ব। এনে গাঁৱৰ নাম কি আছে এইটো? শান্তিপুৰ। শান্তিপুৰ। অ। শান্তিপুৰত। তাৰপিছত এই কিবা কণ্ট্ৰেক্টটো আহে নে নাহে ইয়াত? এতিয়া নাহে ছাৰ। নাহে ন? আহা। এইটো নাচায়ে আকৌ, মাতিলেও নাহে। ইয়াত আহিলে ইফালে মুখ দি ইফালে এনেকে যায় ৰাস্তা, ৰাস্তা গাড়ী চলাই যায়। Lakha 24 Deopani constituency keparlo Arnam Langpi Karbi Cultural Society aklam along pini Arkoi niphai 20 arni porphai 10 apor pen pangchengpon. Pini kechengsi arni Lammet Amei adonri Rong Asar ameiphu Joysing Bey pensi ingpupon. Anparta Hongjai kangpu Rajendra Rongpi pensi ingpupon. Lason thakthaksi lo athui kelan aboha, kulat, hamren lapen prekjam prekjam alon kedo adim anta pini adap porphai 11 apor pen angpu pangchengpon. Pining ingdeng 29 Karbi Lammet Amei alir alon dojot pensi chengponlo. Bangso amei kepachunpon pameji aphan kedo-an Karbi akhei atum seta ahirjume nangpiduntha pusi tirikam ahin pen choningri pedopon. Kepajutsi tirikam ahin pen kadokave Karbi arat atum aphan seta kachopha pedopon. Borpathar pen Jotno Sing Bey lapen Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe, 365 News India. Joijoi pen honde meme kindu ano kejor kelang abeha keklem abang do pu chinisi raikom saikhi mate Team Karbi Anglong Police atum kiri kakuruk asai dengpon. Lasonsi pini Arkoi niphai 20 anerlo porphai 2 malom Dillai angkang along inut abangphu along pen gram 370 akindu ano nepponlong. Kanghu abang Ibrahim Ali asopo Arif Zakaria, arta 27, arong Tinsukia, District Nagaon, PS Juria pusi pangthekpon. Karju pater dokpon ahut kachethanpon ke bangso kindu anuk Dimapur an kejordamji aphansi kachesik. Labangso kiri kakuruk asai Dillai Police asaikhi Bokajan SDPO John Das, DSP Headquarters Nehit Karisma, Borpathar Inspector Bhupen Kalita, Dillai OC Raju Bahadur Chetri, OC Manja SI Jitumoni Deka lapen ari sangho atum chelangpetsi labangso kindu anu nepdunlong. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe, 365 News India. Rhino horn breeding হ'ব। তো সেইমৰ্মে আমাৰ এটা কাৰ্বি আংলং পুলিচৰ জইণ্ট টিম, য'ত আপোনাৰ DSP headquarter Nahid কৰিশ্মা আছিলে, CI Borpathar ভূপেন কলিতা, OC Dillai ৰাজু বাহাদুৰ চেত্ৰী, OC Manja জিতুমণি ডেকা, আৰু গোটেইটো টিম লগ হৈ পিনে এটা অপাৰেশ্যন কৰা হৈছিলে, য'ত আপোনাৰ এজন আৰিফ জাকাৰিয়া বুলি মানুহ এজন আমি কৰায়ত্ব কৰিছোঁ, যাৰ পৰা পজেশ্যনৰ পৰা এটা গঁড়ৰ খৰ্গ এটা ৰিকভাৰী হৈছে, এইটো 390 গ্ৰামছ আছে। ছাৰ, বস্তু ক'ৰ পৰা আনি আছিলে বুলি গম পাইছে? বস্তু তেখেতৰ ঘৰ নগাঁও আছিলে, তো এইটো জুৰিয়াৰ পৰা আনি আছিলে। অ, ৰিকভাৰীটো ডিলাইত হৈছে নে, ছাৰ? হয়, ডিলাইত হৈছে। ছাৰ, তেওঁলোকে কি কিবা বাহন ব্যৱহাৰ কৰিছিলে নেকি? নাই, তেনেকুৱা বাহন অহা নাছিলে। এই আমি বাহন একো পোৱা নাই বৰ্তমানলৈকে। তো interrogation Pini abirta ke lapu-an si kangton iklo, ajo keme, kurvangthu.